Bueno, hemos incorporado las patatas, le añadimos un poquito más de sal y ahora le cubrimos con el caldito. Y dejaremos cocer ahora pues hasta que estén las patatas, sobre 20 minutos, un poquito menos seguramente. Vamos a ver cómo va. Acabo de tocar las patatas y aún pinché y aún están duritas. Hay que esperar, hay que esperar. Y sigue chof chof, chof chof, chof chof. Vamos a probar la salsita. Oh, está buenísimo. Me faltan 3 minutitos. Bueno, hemos apagado el fuego y lo vamos aquí a dejar reposar porque ya está de todo.